Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 29 Me, dan bilten tanto. Lokasyon ki bann vander dan kiosk Domaine de Valepre i peye pou redwir e tou sa ki neseser pe ganny fer pour ki travay renovasyon lo batiman Lenstiti Kreol i konmanse osito posib. Sa apre ki Prezidan Ramkalawan in vizit sa landrwa yer. Dimoun pe ganny envite pour donn zot pwennvi lo nouvo plan zesyon Park Nasyonal Praslin. Bann biznes ki depan lo lendistri tourizm lo La Digue in rekomans ofer zot servis bann viziter. Nouvo Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Damien Thésée, in dir ki enn son bann priyorite i pou ranforsi rol regilater FSA. Bilten an detay, Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in deside pour redwir lokasyon ki bann vander dan kiosk Domaine de Valepre i peye akoz pandemik COVID-19, e tou sa ki neseser pe ganny fer pour ki travay renovasyon i kapab konmanse lo batiman Lenstiti Kreol osito posib. Sa desizyon i swiv vizit par Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, kot Lenstiti Kreol, Domaine de Valepre e restoran Maison Marengo yer bomaten. Delegasyon ti answit vizit Langar Pirog, en propriyete obor lanmer, zis lot kote kot Lenstiti Kreol, en landrwa kot i ekspekte annan proze alavenir atraver en lagreman lwe avek sekter prive. Kot Domaine de Valepre, delegasyon ti vizit ansyen restoran Pomme Cannelle, kot travay renovasyon i ekspekte konmanse sa Lendi, travay ki ekspekte kout 500 000 roupi. Dimoun pe ganny envite pour donn zot pwennvi lo nouvo plan zesyon Park Nasyonal Praslin. Sa dokiman ki i baze kot biro SNPA Vallée de Mai e kot le de sant ladministrasyon distrik Baie Ste Anne e Grand Anse pour manm piblik kapab vwar. Sa i premye plan ki Lotorite Park Nasyonal SNPA i fer pour Park Nasyonal Praslin e i en proze ki tonm anba Fon pour bann landrwa proteze, ki en progranm an kolaborasyon ant Gouvernman Sesel, Fon Global pour Lanvironnman e Progranm Nasyon Ini pour Devlopman. Park Nasyonal Praslin i kouver 324 ektar kare e i konmans depi kot lopital Baie Ste Anne e i ale ziska Nouvelle Découverte dan distrik Grand Anse. La, SNPA pe rod lopinyon manm piblik lo ki mannyer pour pli byen zer sa park nasyonal e ki bann defi ki annan dan sa landrwa. Ordinerman, bann tel konsiltasyon avek manm piblik i fer dan en seminar, me an vi sitiyasyon COVID-19 ki pe anpes tro bokou dimoun pour vin ansanm, Lotorite Park Nasyonal SNPA in bezwen rod lezot fason pour ganny partisipasyon dimoun pour rod zot pwennvi lo sa plan. SNPA in met sa dokiman lo son website, in kontakte dimoun par telefonn e in osi met sa dokiman kot le de ladministrasyon distrik Praslin. Byolozis konservasyon Dokter Elvina Henriette i dir ki zot in ganny retar pour met sa dokiman, me la i disponib e i pe ankouraz manm piblik al fer zot kontribisyon. Se nou pou ankouraz dimoun pour pase konsilte sa dokiman. Petet pa neseserman ki zot lir sa dokiman an antye, petet i annan dimoun pou napa letan, me zot kapab fer komanter lo serten konponan. Me nou ti ava ankouraz dimoun pour partisip dan sa legzersis, akoz sa i en plan ki pe ganny fer pour park lo Praslin. E dimoun i bezwen realize ki ler nou pe koz lo sa park nasyonal lo Praslin, kot Vallée de Mai osi tou i tonm dan park, i en keksoz ki anmenn bokou retonbe pour Praslin. Alor, dimoun i devret santi zot konsernen e santi ki zot annan en kontribisyon pour zot anmennen ladan zot osi. I osi dir ki zot pou revwar si i annan nesesite pour prolonz sa dat ki zot in donnen pour termin sa prosesis. Dat limit ki nou'n donnen pour dimoun donn zot komanter, i Vandredi le 4 Zen. Nou pou esper ziska le 4 pour nou vwar vreman si nou pe ganny bann lezot dimoun ki pe donn nou bann komanter. Si nou vwar ki annan en demann pour extend sa, nou pou bezwen diskite e vwar ki mannyer nou pou extend li. Me anmenmtan, avan ler ki nou extend, nou bezwen gete vreman si dimoun pe ale pour al konsilte sa bann dokiman e donn nou zot feedback. Apard sa bann landrwa, dimoun i touzour kapab al lo website SNPA pour vwar sa dokiman e fer zot komanter. Bann biznes ki depan lo lendistri tourizm lo La Digue in rekomans ofer zot servis viziter. Lamazorite biznes i dir ki zot pe fer ase byen, me i annan ki'n dir ki kantmenm ki zot in ouver, biznes pa pe marse. Lasose Lapas, Kat Roz i koste avek bokou viziter abor. Bann drayver taksi, buggy e sa ki lwe bisiklet in stasyonnen pour akeyir bann viziter. Laplipar biznes in kapab remarke ki biznes pe bouz en pe, kantmenm i pa bokou. Kot restoran Chez Jules, Anse Banane, i ganny bokou viziter etranze e osi Seselwa. Propriyeter, Jules Radegonde, i dir ki bann viziter ki pe vin kot son restoran pa pe rod manze Kreol. Depi ler ki nou'n ouver biznes, biznes i marse. Ler mon pe dir i marse, i pa pe ganny rannman en pe parey lepase. Le problenm se ki depans i bokou. Apre kalite kliyan ki nou gannyen, bann kliyan ki en pe, parey nou kapab dir, en pe flirt. Bann kliyan ki pa pe vin manz bann keksoz ki ou pe prodwi dan restoran, ki ou bezwen depans plis pour aste bann varyete, parey nou ganny bokou bann kliyan ki manz zis bann zafer seafood, parey prawns, kalamar, pwason, ou bezwen aste zis bourzwa, vyey, zob, pa lezot pwason. E osi bokou keksoz ki ou aste konmela in ser. Mon pran en legzanp lo bann seafood, en pake prawns ki ti pe vann 200 e kek roupi, 300 e kek roupi, in ariv 500 e kek roupi. La ou pe mazinen rod 10, 20 pake ek son VAT lo la, i deza en kantite larzan, e menm kou tou depans. Mwan mon la zis pour mwan fer plezir a bann touris pour dir, donn zot sa bon servis, pour zot kontinyen al repit Sesel aletranze, dir pour dir ler zot in pas kot Chez Jules, zot in byen manze, zot in byen bwar, zot in amize. Lezot biznes ki afilye avek touris, parey kot guest house Pension Hibiscus, en dimoun ki lwe bisiklet e en operater bato, i dir ki mannyer biznes pe ale. Biznes in pick up, me selman pa parey avan. Nou pe travay parey lo, kapab dir 20 ou 30%. Vedir de ou trwa lasanm, pa plis. Parey lo kote Lafrans, nou ti'n ganny en bon pe booking in May. Me selman ziska apre ki zot in tande pour dir i annan en pe plis ka lo Sesel, mon'n ganny kantite cancellation, kantite kliyan Franse in cancel. Mon pe ganny plis en pe Russian, epi mon annan kliyan ki sorti Slovakia, epi mon pe ganny en pe Ameriken osi. Seselwa pa bokou. I annan defwa ki, petet en semenn, nou napa kliyan ditou. Selman depi zour zot in antre, nou kapab survive normal, konnen, sakenn i kapab ganny en pti dipen trankil. Parey mwan, mon depan zis lo bisiklet. So, sa pli bon konmsi se bann guest house, bann lotel, ki deza i annan de trwa biznes, si zot kapab les, konmsi, kit sa biznes bisiklet pour bann boys ki la ater, ki depan zis lo la, konmsi, konpran? Dan plas zot lwe bisiklet pour zot menm, ek zot guest, en lot dimoun kapab responsab a deal, fer li byen. Pour biznes, parler i monte, parler i desann, selman ou still kapab fer en pti survive. Pri, nou pou bezwen reste parey akoz pri fuel in monte, taxi ankor parey, i annan de zil taxi in monte, ou bezwen reste to the same price. Akoz pour mwan, i zis make sure the clients enjoy lo lanmer, pas en bon letan. En viziter ki ti'n fek sorti eskirsyon avek Lizzie Boat Charter, i dir ki mannyer i kontan La Digue. I'm from Algeria, it's Aljazair, and yes, it's my first time. I'm so impressed about that. I was expecting something nice, but I found something so amazing and so wonderful. So I'm so glad to come here. So how would you describe La Digue? Ah, La Digue, I guess, do you know, I know that Seychelles have lots of island, but La Digue is one of the beautiful island of Seychelles. And what I like here, you have only bikes and we can ride all around the coast, and it's so beautiful. You have the sunset. We had the chance to go with Nidhi for a boat charter in the Big Sister and Small Sister and Coco Island and also Felicite. It's so, so nice. But to be honest with you, as a tourist, Maybe I like it because you haven't lots of people, but it's still nice for me, to be honest. But time to time, yes, to wear mask for me, I'm not used, you know, to hot and wear mask. But however, we deal with it, and the people here that are so nice, so I like it, I really appreciate it. Lo son kote, Wilna Brown, ki annan en kiosk souvenir La Passe, keksoz pa pe al dan son faver. I dir ki kantmenm i ouver toulezour, napa biznes. An se moman, zis mwan ki ouver, wi. Lezot madanm pa pe vini, mon pa konnen ki zot pe fer, zot kot lakour ki kwa. Napa biznes. Ou war konman i ete la. Tou kliyan i pas laba deryer, zot al Source d'Argent, tournen lo transpor, ale menm. Vreman, vreman trankil. Nouvo Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Damien Tessé, in dir ki enn son bann priyorite i pou ranforsi rol regilater FSA. In dir ki sa pou ede amelyor repitasyon Sesel o nivo enternasyonal konman en zirisdiksyon finansyel ki transparan e ki an konformite avek bann regilasyon enternasyonal. Nou'n ganny bokou challenge enternasyonalman akoz nou bann framework, nou bann prodwi, petet osi nou bann behavior, i pa enn ki'n ganny war par nou bann global setting standards, bann organizasyon ki regulate nou, konman bann bon pratik. Currently, nou napa en bon repitasyon. I en persepsyon, even if nou'n improve nou bann regilasyon tax, sa i still tase avek nou. Dominantly, se bann prodwi IBCs ki'n come out bokou. E sa ki anmenn bokou reveni. E nou war avek sa bann challenge enternasyonalman ankor, bann pei, sirtou bann ki hold the powers, Lanmerik, Eropeen, i pa vreman get sa konman en bon prodwi. Akoz i en model kot bann biznes i vin isi, i enkorpore, me selman apre i deor, i operate, e nou napa vreman lizye lo la. So going forward, nou bezwen annan en sekter finansyel ki nou bezwen kapab license sa ki nou war. Akoz sa size ki Sesel pour lontan in ganny mete lo blacklist, swa bann zirisdiksyon spesifik oubyen serten lorganizasyon. Nou'n tann bokou koze lo nesesite ki Sesel pa retourn ankor lo sa bann lalis. Be ki vreman stratezi e ki time frame ki ou pe anvizaze ki sa sitiasyon i ganny regle enn fwa pour tous? Si nou get rapor ki'n ganny fer lo exchange of information on request, enn nou bann problenm ki nou'n vreman gannyen, se ki nou pa kapab prodwi bann lenformasyon ki bann lezot zirisdiksyon i demann nou lo bann serten konpannyen ki anrezistre isi. E dernyen rapor, sete plizoumwen bann accounting information ki pa ti available dan pei. Avan sa, ti napa bann, nou pa ti konn bann beneficial owners sa bann diferan biznes. E sa nou'n fer lamannman lalwa. So la ki reste, sa travay preliminer, dominan plizoumwen, se pour nou kapab revwar sa lalwa lo accounting information, ki fer at least ki bann biznes, bann IBCs, i kit bann lenformasyon isi dan pei, ki si i annan okenn demann, oubyen okenn lenvestigasyon, oubyen okenn request ki vini, i ava annan bann lenformasyon available la avek sa bann CSPs ou sa bann IBCs ki kapab provide zot. So, i tou en issue pour asire ki nou annan latransparans dan bann biznes ki pe oper isi. Avek pandemi COVID-19, nou'n war, avek lefe ki sa pandemi i annan lo sekter tourizm, nou'n war lenportans ki i annan nou lezot sekter potansyel ki kapab anmenn reveni dan pei. Be dan sa ka, vreman, ki ou krwar pour lavenir i bann pli gran defi oubyen bann size bokou pli enportan ki ou krwar sa sekter i devret tackle? Son challenge, parey mon dir, going forward, is still in terms of meet bann diferan standar enternasyonal ki kontinyelman sanze. Sa i en defi. Akoz nou'n war over the years, kanmenm, in annan bann amannman dan lalwa ki'n ganny fer pour improve en pe nou bann zesyon. Lalwa i kontinyelman sanze. Nou bezwen get osi serten lezot prodwi ki nou annan, ki nou kapab devlop bann nouvo prodwi inovatif dan sa sekter, ki osi kapab anmenn devlopman, anmenn reveni pour gouvernman. Kalite prodwi sa zot pe mazinen? Par egzanp, ki mannyer nou kapab devlop nou bann lezot sekter dan lasirans, dan pansyon, dan gambling, nou bann securities dealer, ki mannyer nou kapab osi maksimiz en pe sa bann potansyel ki annan. Petet osi bann servis ki bann CSPs pe provide i kapab plis ki zis anrezistre sa bann biznes. I annan bokou keksoz zot kapab fer. Ou'n koz lo nesesite ki Sesel i met li an konformite avek sa bann standar enternasyonal. Ou pa krwar ki o nivo enternasyonal osi i annan en nivo ipokrizi o term kantite legzizans ki zot pe demande pour bann zirisdiksyon parey Sesel? E menm ou war o nivo enternasyonal, serten zirisdiksyon, lot menm zot pa pe obei, me pourtan zot pe donn plis leson zot kanmarad. Ki perspektiv Sesel lo la? Non, lo sa size partikilyerman, ki domin li plizoumwen, i ler sa bann pei i war sa bann konpannyen pe sorti kot zot, pe vin dan en lot zirisdiksyon pour fer biznes, ki sa bann zirisdiksyon parey Sesel pe ofer zot, plizoumwen. E sa bann pei laba i perdi reveni zot, akoz pa pe pey taks dan sa bann pei Eropeen. E ki arive avek bann lalwa, ki annan bann, ki mannyer ou avoid pey taks dan de zirisdiksyon, ki pa byen. Savedir bezwen pey, at least pey en taks dan en pei. Swa pa dan Sesel, me selman ou bezwen pey dan en pei kot ou sorti. E se sa ki legzizans pe ganny fer. E sa ki ganny pran konman quite harmful. Ki zot pe demande, se asire ki si ou pe oper dan Sesel, swa ou pe pey taks, oubyen si ou pa pey taks dan Sesel, at least ou pe pey taks dan sa bann lezot pei. E keksoz ki pou vini osi, bann devlopman ki pe fer, par egzanp, Lanmerik, mon krwar i pe travay lo bann lalwa ki si i war en biznes, i son bann biznes pour li, Ameriken, in al dan en lot zirisdiksyon, i pe fer biznes, sa pei, pa mete Sesel, pa pe taks li, li pou met en minimum tax lo sa biznes li. Savedir nou prezan, nou perdi, e Lanmerik, li, i gannyen atraver sa reveni. So, i annan serten lavantaz osi ki sa osi i permet nou gannyen ler ou met sa bann standar enternasyonal ki at least ou asire ki en biznes kot ou ale, at least ou pe pey ou taks dan en pei. So, wi, petet i annan serten presyon enternasyonal ki vin avek sa, e nou riske afekte nou si nou pa azour avek sa bann standar, me nou en pti pei, apre tou, avek tre pe lenfliyans, ki petet, wi, nou forse pour nou kapab met an plas sa bann standar enternasyonal ki pe enpoze lo nou. Me selman, nou pa annan swa. Me selman, nou bezwen pran en laspe pozitif osi ki nou gannyen out of it. Ki par deryer sa, se asire ki napa bann, sa ki nou apel money laundering ki pe arive, ki bann biznes lezitim ki an plas, ki ou napa bann trafik imen, prostitisyon, bann aktivite ilegal at the same time. Nou'n osi demann Lasosyasyon Servis Finansyel Enternasyonal Sesel pour zot perspektiv lo servis finansyel e zot in dir nou ki zot pa dan en pozisyon pour fer sa a sa moman. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.